Dumelang. Tsatsing la lekgono re tlo ithuta ka ditho tša mmele. Re na le hlogo, re na le tsebe, ge e le tše dintši ke ditsebe, re na le meno, ge e le le tee ke leino, re na le leleme, molala, mokokotlo, sejabana, khuru, loto, lenao, monwana wa mogogorupa, seatla, monwana, mpa, letsogo, mafahla, legetla, molomo, nko, leihlo. Bjale re tlo di dira ka sejahlapi le ka Sepedi. Hlogo, head, mahlo, eyes, ditsebe, ears, nko, nose, molomo, mouth, dipounama, lips, leleme, tongue, meno, teeth, sefahlego, face, molala, neck, mahetla, shoulders, letsogo, arm, seatla, hand, menwana, fingers, kgara, chest, mpa, stomach, mokokotlo, back, legs, loto, lenao, feet, khuru, knee. Ra leboga. Don't forget to like and subscribe. Your favorite teacher, Miss M.